Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi ilitsersuutigaara smokey eyes. Smokey eyes ima sakkortunngisumik sananikuunnginnama ilissinnut sanarusussimavunga atortut, suminngaanneernersut eqqaajumaarpakka sumi pisiassaanersut, takoqqiliivippugut. Informationi assigiinngitsorpassuit ataani allattoqqap suut atornerikka. Takoqqiliivippugut, aasiit aallartiinnariarta. Aallaqqaammut primerissuunga, primer atortagara atussavara. Ima isikkoqarpoq. Primereerakkit massakkut atussavara Master Smoky. Ja, Master Smoky Maybellineminngaanneersoq. Una qalipaat qasersuuvoq. Taava isinnut tamaat atussavara. Taamaaseriarlugu isua illuatungaani atorlugu inississuakka. Qalipaataa tarrisikkiartorlugu akulerussuulluarlugu. Taava massakkut sakkortujunnaarmimma massuma nalaa sakkorteqqilaassavara. Taava isima ataatungaa aamma. Taava tassunga killikkui una tigusinnaavat atoruminaalaaraluartoq kisianni ukununnga tulluarsoraakka. Taava E55 atussavara, Sigmaminngaanneersoq. Nummer 2 atussavara. Sølvertaa. Taamaasillugu uuma qeqqanut inissillugu. Taava taamaaseriarlugu nummer 3 atorlugu, E40 atorlugu ukuttartaa suli taarninngulaassavara. E55 tigoqqilaariarlugu inissillualaariarlugu akulerutilluassuakka. Taava sølvitaa ersarikkunnaarmippat qalleqqilaarlugu sølvimik. Taava nummer 3 tigoqqillugu. E55 tigoqqillugu, nummer 3 suli. Taava taamaaseriarlugu E50 atorlugu nummer 1 immannguaq. Taava E30 atorlugu nummer 1 isima aallartiffianut inississavara. Taava taamaaseriarlugu E70 atorlugu nummer 4. Imaattorukku una peqittarfippit nalaa qernersassua. Taava taamaaseriarluta makeup removerimik nakkaasut makku piiassapput. Taava illuatungaa pilaariarlugu uteqqissuunga. Taava illuatungaa pereermat ataatungaa piilaariarlugit aamma. Taava massakkut amera suliarissavara, ullumikkut atussavara Dream Matte Mousse, ima uannut pitsaasorujussuuvoq orsupalittumik ameqarama. Kisianni immaqa illit panertumik ameqaruit ilinnut tulluarpallaanngilaq. Taava atussavara Sigma F82. Taava massakkut Dream Lumi Touch atorlugu concealissavakka isima ataa. Taava P88 atorpara. Una. Taava highlightilaassavakka. Taava qallunnut peqaraluarpoq blyantimik, kisianni massakkorpiaq piginnginnamikku, neriullunga siunissami pigilersinnaassallugu. Taava Sigmaminngaanneersoq atorallassavakka, qallukka erserisalaariarlugit uteqqissuunga. Qallukka piareereeriarakkit ima isikkoqarput, qallutit ersarilluareerpata illit pisariaqanngilaq, kisianni uanga qallukka ikittunnguugamik ersarisalaartariaqartarput. Taamaammat qallutit ersarinnersut eqqarsaatiginiariuk, sualummik qernipajaartorsuarmik atussagaanni pisariaqartorujuusarpoq. Taava massakkut stregissavakka isikka, aallaqqaammut atussavara Master Drama Kohl Liner qernertoq. Taava isima sinaata ataatungaani uku qulaani qanormita taakkua peqqaassavakka. Taavalu Quianarisarakku. Taavalu qimeriammi akornanniittut. Toortalaaginnarpara una iluartorujussuugami. Immaqa malugisinnaava qanoq malunniutaatiginersoq. Taavalu ataatungaa uanga isikka mikilaartunnguugamik, imaassinnaasoq illit angineruppata tamaat titarsinnaanngilaq, kisianni isikka mikilaariarmata qeqqaannaani uunga killillugu titassavara. Isima qernertortaa malillugu unitsippara siumut isiginnguma. Tassunga killitsittarpara uanga. Taava taamaasereeruma una aamma piumaguit atorsinnaavat Master Precise Liquid Eyeliner, aamma taanna atorsinnaavara, kisianni uanga nuussinnaasarama ilaanni isikka soorlu anorimut qulliliulaalerpata. Taamaapiliinna una Eye Studio Lasting Drama Gel Liner 24 Hour atussavara. Tassanilu atussavara Small Angle E65. Tamatigut taanna atortanngikkaluarpara, kisianni ullumikkut atorusussimavara taanna. Taavalu titartarluassavakka ugguuna. Taava taamaaseriarlugu una uannit qalipaatinniit taarnerulaarpoq, kisianni massakkut atussavara waterproof powder Superstay 24 Hour. Uanninngaanniit taarnerulaarpoq oqareernittut, kisianni contouritut atortarpara taavalu immaralaannguaq kiinnama qeqqanut. Taava tassani atussavara F25 aallaqqaammut imaasilaariarlugu contoureerlunga atorniarakku. Taava taamaaseriarlugu immannguaq. Taava suli taanna børste atorlugu suli aatsaagiluamik ersarissassavakka uku. Piumaguit naammarujussuarput una, kisianni uanga iluarinerusarpara suli bronzernera sakkortutinnerulaarlugu taavalu contourernera ersarinnerutillugu. Taava annertoorsuusariaqanngilaq. Taava qingara tussimavallaaqimmat unaasiit atorlugu I36 immaqa qingara ersarissalaassavara. Assorsuussanngilaq una qaamagami, sukkulaajusaannginnerullunilu taamaammat annikitsunnguamik pitsaanerusarpoq. Nalinginnaasumik imaalisarpara ersarissarami, uanga næseryggeqarpallaannginnama pisariaqartittarpara, illit næseryggeqarluaruit pisariaqanngilaq. Taava akulerulluartarpara foundationerlunga atugara. Taava massakkut singorsassavunga, highlighterertariaqarusunnginnama, singorsaa una atussavara Dream Touch Plus Blush, qalipaat 05. Imatut isikkoqarpoq. Taanna assanni inississinnaavat, aamma pitsaasorujussuuvoq, immaqa assaannani inississinnaavara. Ersarissorujussuusarpoq sissuiinnassuat. Qungujullattaallutik sumiissanersoq naluleraangakkit. Qalipaasorujussuarusunngilara, smoky eyesiunera, qanoq, smoky eyesikkut kisimi pingaartinnerugakkit. Taava taamaaseriarlugu ilingasassuatit ilingasareerukkit mascaralluarlugit. Seqineq qaamasorigakkit taamaammat ilaanni qalipaatikka taarsisinnaapput qaammarlutillu. Taava kisianni ilingasassavakka. Taava aallaqqaammut atussavara Illegal Length, Maybellineminngaanneersoq waterproofiuvoq, atortakkakka ikannerpaat waterproofiupput. Taava qallissavara Rocket Volume Expressi. Iluarinerpaajunngilara kisianni qallissutigalugu aamma ajunngilaq. Taava siggukkut kingulliuttarakku siggukkut ilanngutissavakka. Immannguaq concealerertaqarpoq, piumaguit concealerluarsinnaavatit, soorlu una Superstay 24 Hour Concealer atorsinnaavat. Taamaasilaariarlugit. Taava qalipaataaruppata læberluaannarlutit. Uani qalipaat atussavara 148 ima Summer Pink Color Sensationaliminngaanneersoq. Taava appaluangaatsiariarmat Kleenex tigoriarlugu imaluunniit equutissiaq atorsinnaavat. Qalipaataa taamarsuaq ersaritsikkunnaassavara. Taava taamaaseriarlunga læbe assigiinngitsut atorsinnaavutit illit nassaruminartinnerusutit imaluunniit iluarinerusut sorleq atussanerlugu, ilaasa Ima ittoq iluarinerusarpaa soorlu imaaliinnariaannaat taava kisianni aamma ila iluarinerusarpaat applikatoritallit. Ima uanga apeqqutaatinngilara nammineerlunga kisianni una tipigissuuvoq mamaqalaarlunilu una atorniarpara kisianni qalipaataa aappaluarnerulaarmat. Seqineq qullerigakku nalunngilara eqqumiitsorujummik qaamassuseqarlunga allatut ajornarpoq. Taava kisianni aamma eqqaarusuppara una kusanartumik naturaliusorujussuarmik lipglosserisarmat taavalu una sakkortunerusumik lipglosserisarluni videoliareeriarakku assersuutigalugu takutilerpara. Lipglossitaa ersarinnerujussuuvoq, illit nuannarisatit aallaavigalugit atuinnassavara arlaat. Taamalu isikkoqarpoq, nujakka iluarsilaariarlugit uteqqissuugut taava inernivia takuniassuarsi seqinerlu immaqa inissilluareersimassalluni. Iligasareerlunga imannak isikkoq naammassivoq, iveruserpunga, iverutit aamma Torrak Fashionimi pisiarinikuuakka. Eqqaarusuppara Torrak Fashion eqqaariarakku, Torrak Fashionip tuninikuugaannga Maybellinemi pinnersaatinik arlalinnik, ilai nammineerlunga pigereernikuuakka, misileragassanik tunivaannga ilissinnut ingerlateqqinniassagakku suut iluarnersut, suut iluaannersut, kikkunnut piukkunnarnerunersut. Smokey eyes, qangali sananikooriarakku smokey eyesivimmi soorlu sakkortuumik unatut, taakku toqqarsimavakka sanassallugu uani. Uani atukkakka iluarisorujussuuakka amerlanerpaat, immaqa taamaallaat øjenskyggetai immikkut atugaqarlunga aatsaat pitsanngorlutik. Videomi immikkut eqqartorusukkukkit uanga nammineerlunga isumaga allanngunngilaq allat misileragassanik tuneriarmanga, pingaartitinneruinnarpara ilissi qanoq produkti qanoq innersoq paasinissaa. Nuannarigussiuk thumbs upperniarisiuk, aamma Torrak Fashionimi alakkaaniarisi, pinnersaaterpassuaqarpoq nalinginnaasumik. Neriullunga nuannarisimassagissi, takoqqiliivippugut aasiit. Bye.